Nyob zoo rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws na yom. Kuv nyuam qhuav saib hauv Facebook, kuv pom ib qho post na yom, nws sau hais tias nws tab tom raug dag, tub sab tub nyiag lawv ntxias nws nyiaj, nws poob lawv nyiaj ntau ntau no na yom. Ces kuv thiaj li xav hais tias qhov no tsis yog lawv sau xwb lossis lawv lam tuaj sau lossis lawv yog lwm tus, tab sis ntawm kuv tus kheej uas nej cov hu tuaj sab laj thiab kuv ib sab ntawm kuv ntiag tug lossis kuv cov txheeb ze kiag yeej raug dag los ntawm ko ra ni zoo li no na. Ces kuv hais rau nej tias tam sim qhov kuv yuav hais rau nej no no ces nej yuav tsum tau los tig pob ntseg los mloog zoo zoo na. Case ko ra ni thiaj hais tias qhov no mas yog เรื่องจริงที่เกิดขึ้น. Case hais tias koj cov nyiaj na, muaj neeg hu tuaj hais tias koj cov nyiaj nyob tom บัญชี na, เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน. คำว่าการฟอกเงิน nws yog dab tsi? ฟอกเงิน nws yog ภาษากฎหมาย os. ฟอกเงิน no mas txhais tau hais tias koj cov nyiaj koj tau los ntawd na, los ntawm kev uas koj ua txhaum cai lossis muag khoom txhaum, muag tshuaj muaj yees tej ntawd los mus, es koj tau cov nyiaj ntawd es koj muab cov nyiaj ntawd coj mus ua ib yam khoom lossis mus ua lag luam uas ถูกต้องตามกฎหมาย na yom, ua qhov lag luam uas raug kev raug cai lossis ntawd na ces lawv thiaj li hais tias การฟอกเงิน, koj muab ua rau kom qhov cov nyiaj dub mus ua nyiaj dawb no mas, ok. Ces yog hais tias kuv hais rau nej na, tub sab tub nyiag lawv siv qhov muam khoj no coj los ntxias pej xeem lawm ntau tshaj plaws li. Ces qhov kuv tab tom yuav los hais no ces twb yog vim kuv pom ib qho post li no thiab kuv muaj ib tug txheeb ze nyob ntawm kuv ib sab ntag yom, raug ntxias los ntawm ko ra ni hais tias koj yog ib tug, koj cov nyiaj uas nyob hauv koj บัญชี no เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน. Vim li cas? Vim muaj tib neeg tuaj ceeb tom สถานีตำรวจ qhov no qhov no hais tias koj cov nyiaj nyob hauv บัญชี lossis koj cov nyiaj uas koj tau tuav ntawm txhais tes nyob koj บัญชี koj lub npe na, mas muaj neeg tuaj ceeb hais tias cov nyiaj ntawd เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน. Kwv tij neej tsa Hmoob, kuv hais rau nej, yog thaum twg nej tau txais ib tsab xov tooj ntawm leej twg kuj xij tsis paub, lawv poj niam txiv neej kuj xij, hais tias koj li บัญชี เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน, nco ntsoov kuv cov lus no tseg cia na. Yog nej hnov lawv xa kuv cov clip no rau nej cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nej paub lus Hmoob, xa mus qhia rau lawv kom lawv paub. Nej tau pom kuv cov clip lawm, ua siab ntev mloog kom tag. Cov no yuav muaj ประโยชน์ pab rau koj tus kheej, pab rau koj tsev neeg, pab rau koj cov txheeb ze uas nyob ib puag ncig ntawm koj lub sij hawm ntawd nej ntsib teeb meem xwb os. Nws tsab no no ces nws sau tuaj hais tias koj cov nyiaj na เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน. Yog tias koj บริสุทธิ์ใจ tias koj tsis tau เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน li mas kav tsij muab koj cov nyiaj na xa kom tag tuaj rau peb ตรวจสอบ. Peb ตรวจสอบ tib pliag xwb ces yog peb ตรวจสอบ tag ces koj cov nyiaj tsis เกี่ยวข้อง ces peb xa tag nrho rov qab tuaj rau koj. Thaum ntawd lub sij hawm no lawv ua ceev ceev kom yus lub hlwb na xav tsis tau hais tias, ub, tsam yog tub sab tub nyiag, tsam yog neeg dag neeg tuaj ua ntxias xwb, yus lub hlwb xav tsis tau qhov no na. Ces lawv ua yooj yim, lawv tias yog koj tsis kam lawm no ces peb ua xais koj mus แจ้งความ ออนไลน์. Ces lawv tias tos koj tos tib pliag no ces lawv pab ntawd nws yog ขบวนการ xwb na, nws li cas cov pej xeem lawv tseem raug dag, tej xov xwm twb muaj ntau tshaj li los yeej tseem raug dag yom. Thaum koj raug lawv hais li no na, ces lawv ua kiag xais mus rau ib tug tod ces lawv pab niag tub sab ua ke xwb na yom, tias nyob zoo, kuv yog tus ร้อยตำรวจ no, kuv yog พันตำรวจ no, kuv ua hauj lwm rau qhov no na, es tam sim no ces lawv twb hais rau koj ua ntej lawm puas yog, hais tias li cas li cas no. Nws tias lawv twb hais rau kuv lawm hais tias li no li no na ces lawv tias yog tias koj tsis tuaj แจ้งความ li no ces peb แจ้งความ ออนไลน์ li no li no rau koj, ces koj cov nyiaj uas koj tuav ntawm txhais tes koj cov บัญชี no ces koj yuav tsum muab ua ib, lawv muaj ob วิธีการ uas kuv nej hu tuaj sab laj ntau tshaj plaws na. Ib ces cov tub sab lawv ntxias hais rau nej tias kom nej muab nej cov nyiaj txhua daim บัญชี xws li tias koj muab tsib daim บัญชี no na, koj muab cov nyiaj tag nrho ntawd na, es koj mus pawm dua ib daim บัญชี tshiab ua koj npe ua ATM huv si, ces koj muab koj cov nyiaj nyob rau koj บัญชี txhua txhua daim บัญชี no na, ua tag nrho los nyob rau daim บัญชี tshiab na. Ces koj xa daim บัญชี tshiab ntawd พร้อมด้วย ATM thiab รหัส กด ATM tag nrho xa tuaj rau peb ntawm qhov chaw nyob na. Ces peb yuav ตรวจสอบ ตรวจสอบ tag yog tias tsis เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน tiag lauj no ces peb xa rov qab rau koj no. Qhov no yog vib thi kas thib ib. Vib thi kas thib ob no ces lawv hais tias koj ua tuaj rau peb kom tag nrho na, koj muaj tsawg daim npas ntshis koj xa tag nrho, ua kom tag nrho tuaj rau peb tus npas ntshis no, ces peb yuav truam xom tag nrho, peb truam xom sai sai xwb, ces tsis dhau 5 nas this txog 10 nas this, ces peb truam xom tag nrho yog koj cov nyiaj no tsis kiam khooj nrog kas foj nkaws lossis khoom txhaum kev ua txhaum cai no ces peb xa rov qab rau koj. Thaum lawv muaj ob vib thi kas no ntau tshaj plaws no rau nej na, qhov thib ib kuv xav kom nej teej xav tim yog hais tias yog koj tsis tau kiam khooj kas tham khuam phim daj kom mais, koj tsis txhob ntshai li na. Vaj xaiv pes lawm yog koj tsis paub nrog lawv tham na. Qhov thib ob tuaj ntawd na, yog koj xav hais tias koj yeej tsis kiam khooj es koj yeej paub ntawm koj tus kheej tsis kiam khooj thiab koj tsis muaj xuam nrub heev pes cai nrog dab tsi li no ces koj tsis txhob poob siab na, mej toob krua, mej toob tw nra num. Cov no nws yeej yog cov xov xwm uas nws muaj ua ntu zus los mus es ua rau tib neeg pej xeem raug dag ntau ntau na yom. Ces qhov no yog ib qho lub npam ntawm mij tshav sij xwb ces koj tsis cas pes yuav mus ntshai yom. Tsis cas pes yuav mus ntshai li na. Qhov no yog ib qho kuv xav muab los hais rau nej. Qhov no kuj faj mus rau tshwj xeeb tshaj plaws kuv hais lus Hmoob ces yog hais rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob ntag na. Ces yog nej pom kuv daim clip no lawm los kuj yeej meem share mus rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob na, kom nej tau hnov tau paub tau ceev faj na yom. Es nej yuav tau, kuv twb muab cov lub npam no los tham ua ntu zus qhia rau nej lawm ces nej yuav tsum tau ceev faj thiab. Es kuv vam thiab cia siab tom ntej no mus peb cov kwv tij neej tsa Hmoob yuav tsis raug tub sab ntxeev ntxias dag li no ntau zuj zus li no lawm thiab yom. Ces kuj ua nej sawv daws tsaug ntau na, nyob zoo os.